an bai shani rai u ga law. Ngai gaw Jawng Tsang Yawhan rai nga ai. Ya ndai YouTube channel Myanmar Theological Practice ngu nna shamying da ai, hkrung ai mungga ngu nna ngai gaw Jinghpaw hku htap htup manu ai hku shamying da ai YouTube channel hpe shajan ya mayu ai re. Nye mying gaw Jawng Tsang Yawhan ngu ngai nsen shapraw kau dat ai gaw, ndai nkau kau na matu gaw, ndai nsen nau n pra ai, maru ni na matu n ga i, nsen nau n pra ai ngu nna shadu na zawn re. Shi jaw ai nsen gaw Chung Tsang ngu nna shamying ra ai, nsen shapraw ra ai re. Rai timung, ya ngai gaw Jinghpaw ga shaga taw nga ai re majaw, Chung Tsang ngu n tsun ai sha, Jawng Tsang ngu nna nsen shapraw ai rai nga myit ai. Hpa majaw dai hku tsun a ta nga yang, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni i, Jinghpaw ga shaga ni law law hpe tsun dan yu ai. Tsun dan yu yang hte, Chung Tsang ngu yu ga ngu yang hte, Jawng Tsang ngu nga tsun ma wa re i. Dan na he, ngai gaw, ndai gaw Chung Tsang ngu n shamying ai ha, Jawng Tsang ngu shamying yang grau jaw nhten ngu nna, dai hku myit la ai, ting rai rai majaw ngai Jawng Tsang Yawhan rai nngai ngu nna shachyen ai rai nga myit ai. Hpa majaw ta nga yang gaw, ndai Jinghpaw ga gaw, Chung ngu ai ga si n nga hku rai nga i. Ndai maru ni hpe mung, Jinghpaw ni gaw maru ngu shamying ai, Lawngwo nga gaw maru ni shi hkum shi tsun la ai ga mying i, Myen ni hpe tsun jang mung, ကျွန်တော်က Lawngwo ဖြစ်ပါတယ်။ English ni hpe tsun jang, I'm Lawngwo, dai hku ngu tsun mai nga. Rai yang, Jinghpaw ni hpe gaw, Lawngwo ngu tsun mu, ngu nna tsun shangun yang, Lawngwo nga nsen pru wa i, Lawngwo ngu n byin a, Lawngwo nga tsun jahten ai zawn, tsun jahten shangun ai zawn byin mat rai na she, ngai gaw, htawm hpang de gaw, ndai maru ngu tsun yang gaw, grau htap htup nga ai, ngu nna bai tsun shateng ai hku rai nga ai. Dai hte maren Azi ni i, Zaiwa hpe gaw Azi, Lahtik hpe gaw Lashi ngu nna, anhte shamying ai, ndai gaw Jinghpaw ga rai nga i. Ndai hte matut na langai mi myit dum ai gaw, ya dai ni kalang lang na wa wa re i, Jinghpaw ni ga shaga yang, tinang hkum tinang, ngai gaw Kachin re nga tsun ai. Ndai gaw anhte ya na ndai nye wora YouTube channel mying hte, lachyum hte shakai yu hkum yang gaw, theological practice nga i, anhte a ndai tatut jai lam masum jashawn ai, ndai gaw, ndai hpe mi tsun jahpra mayu hku rai nga ai. Anhte Jinghpaw ni ngai hte ngai shachyen hkat jang gaw, ngai gaw Jinghpaw re, Jinghpaw Wunpawng amyu sha re, ngai gaw maru re, dai hku ngu tsun ga ma a hku rai nga ai. Rai yang hte ya, shara ra kaw na wa i, ngai gaw Kachin re, nga jang, ngai gaw ndai gaw let me question mark byin ai hku rai nga. Myen ni shamying ai gaw jaw sa, ကျွန်တော်က ကချင်ဖြစ်ပါတယ်။ Shanhprawng ni tsun jang mung, I'm Kachin, dai gaw mai hkap la, jaw ai ngu nna tsun yu le i. Rai yang hte, tinang hkum tinang shachyen ai shaloi gaw, ngai gaw Kachin ngu yang gaw, ndai anhte a usage le i, Myen ga hku tsun ga nga, atong anong, ndai ni gaw anhte n tsun man ai ga si rai taw nga. Dai hte maren ndai anhte Myen ga mi hpe yu shaloi mung, ndai HE he nga jang tu, SHE she nga jang tu ma, dai hku ngu nna, anhte sharin hkam la ga hku rai nga. Rai yang, Myen ga chye ni, Myen laika chye ni, bai tsun ai hku nga yang gaw, Myen ga gaw tu ma ngu ai gaw n nga hku rai nga. Rai timung, anhte gaw ndai tu ma ngu ai gaw jaw ai ngu nna, anhte gaw sharin hkam la ga ai. Rai timung, ndai usage i atong anong ngu ga le, shani shagu na anhte jai lang ai gaw, သူမက အဲ့လိုဖြစ်တယ် nga, numsha ni hpe dai hku galoi, Myen ga gaw kadai n tsun ai, kadai n shaga hku rai nga. Ndai gaw anhte usage hte seng nna shachyen ya ai, shaloi myit dum ai hpe madu mahkawn bai tsun jahpra mat wa ai hku re. Dan dai gaw Chyawm Tsang Yawhan re ngu nna tsun mayu ai ga rai nngai. Ndai hte ngai gaw, ngai Kut Hkai Chyum jawng gaw hpung gam gun nga yang, Tsam Mari lu ga shakre tawn da ai, ndai Kasa laika ngu ai, ndai Barclay Commentary hpe Jinghpaw hku Tsam Mari ga lu gale tawn da ai, bai na ndai Chyum Jawng Sharin laika i hkalup makam, labau hte sharin achyin ai lam ngu ai ndai buk lahkawng hpe shi prat hta hkan nna, ndai hpe gaw digital literature hku na galaw da, mai nhten ngu nna myit dum yu ai hte ndai magam bungli hpe hpang dat ai rai nngai. Ga shawng de gaw anhte laika hpe nlung kaw ka ai i, dai hpang gaw hpunlap hkan e ka ai pyi yoi nga i, dai hpang gaw anhte Jinghpaw ni gaw shanhpyi laika nga i, shanhpyi kaw ka lai wa ai. Dai hpang gaw ya ndai anhte ka tawn da ai maisau laika, ana ya anhte gaw laika n hti ma ai, laika n hti ma ai nga tsun ai gaw, ndai maisau laika n hti ma ai ngu hpe tsun mayu ga rai nga i, rai yang, ya na ramma ni gaw maisau laika hpe shi n hti mat wa sai hku rai nga, shi gaw digital literature hpe computer hkan, TV hkan e hti mat wa ai prat du mat wa hku rai nga, ningnan ndai ya prat na ramma ni hpe laika n hti madai ngu nna anhte sa tsun na lam n nga hku rai nga i, langai hte grau na gaw ya ndai ramma ni gaw ndai laika hti ai hta ndai laika madat ai, dai hte grau n-gun dat wa hku rai nga i, literature, digital literature hpe shi gaw ndai myi hte hti ai hta shi gaw na hte hti ai hpe grau manu mat wa ai prat mung du wa sai nhten ngu i, dai hpe myit dum lu ai, ring nna, ndai ngai Tsam Mari lu ga tawn da ai ndai hpe digital literature hku na, ndai YouTube channel gaw matsing matsing tawn da ai hte hpawn rai nna, anhte dan du jaw ang ai nu wa hpung masha ni ndai hpe chyawm madat hkam la nna, Karai Kasang a ndai sape tai ai hta i, ara rai sa kaja ai mayam ngu nna shagrau hkrum ai mying jahpan hta e, anhte shang lawm lu mi ga, ndai channel hpe anhte chyawm madat yu, chyawm dinglun yu, chyawm shen yu, chyawm dinglik yu rai nna, anhte ndai comment jaw ang ai ni hpe mung, anhte chyawm jaw, chyawm bawngban, chyawm sharai rai nna, anhte Karai Kasang a sakse, sasana, magam bungli ngai ni hpe galaw sa wa ga, ngu ga saw let shachyen ai re law.